Maya pa oras, Labuad, Kapampangan. Sasamantalanan ko kanini uling wala mo tinok ng bagay ng hangin. Patsi mayayin kasi masigla yung video eh. Makanyan man, may lagad lang bagya kanyan din kaya katamong video. Uling wala may pasawa na rin mga nalbiyak rin mga bilis may upload the video eh. Ya agpangkitang gawa akong survey, consensus, misan namo kayong Paramingo. Nya ano karakal din makapanaya kanyan, mekad maglambat lareta. Uning kabangat chuka ni sa mantalanan ko ni gawa na ako namang ining kadinalan 55 ing mumunan dili paninindigan ing paninindigan tegalugan niya mas manayon niya kayang Kapampangan ing katatalakaran o kaya kapanwalan ne ing katukino anino ing anino wari Tagalog yung anino ing mas manayon ng Kapampangan alino ne ing katukino pagkukulang tegalugan niya mas manayon niya kayang Kapampangan ing pamagkulang tutuki hipan ing hipan Tagalog yan naman ng hipan mas manayon niya kayang Kapampangan ing labulan o kaya tsupan ne tsupan natandaan nyo para itong tsupan itong mabilog tinyambus-bus po ng kay paglabulya kayang apinan ng tangab kayang kalang ing malyari yung kahit ding minsan kwayan lang rin gamitan da ding aliwa naman tubo yung kanyan ing katukina pinagtagpo tegalugan niya mas manayon niya kayang Kapampangan ing pitagmu ne ing tutuki pagbintangan ing pagbintangan tegalugan niya mas manayon niya kayang Kapampangan ing sandalyanan bala mo doon naman kayo, hindi pa siya, bala mo legal term niya eh. Detang misang kanan makanyan. So, pa siya misang dalya na nara, magagamit siya, bala mo may accuse siya makanyan. Yung katuki no, kalooban tegalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan, ing pilubluban. Ing taulindili, kahalintulad. Tegalugan niya naman, mas manayon niya kayang Kapampangan ing kalupa o kaya kawangis. Makanyantan eh. Kahalintulad siyempre malyaring kayang Kapampangan ito. Dito na mo, nung ating kayo nga man di kalang amano, sabihin nyo lamang ko na ako, mag-message kayo, kaya kanayo kayong comments. Kay ba't gamitan tala kayong karinig kaya katamang tegalugan video ne. Bayo kaya sa rin kaya katamong video di nang kaya mong maya po oras John Riley Songko tataluki ang panirarig kaya katamong video ini. Salamat ni John Riley. Dito na mo pache Kapampangan tamo may pangapampangan tamo ne. Den kaya katamong anak, den kaya katamong apo pangapampanganan tala sampan tala tatagalugan paragulan talang Kapampangan ituro tala itulid tala kitang kapag masabalan kaya kaya tamong amano kaya kaya tamong kultura ne uling yapin ng karelang kahit yung karelang identity yapin ng karelang pangkatao den kaya katamong talatuki den manalbe buri kong pasalamatan at sana ko sasawa manalbe ka rin ng kakatamang video at daraki yo sana bandak mas dakal na rin makapanalbe ne. Sige, Luid Tamungan.